Онон бу эдэр уолаттар дорҕолор администрация көмөтүнэн дьэ маннык ситиһиилээхтик бардын диэн уонна дьолу гына баҕаран туран доруобай буолуннар. Эҕэрдэ тылын этэригэр көрдөрөкөйүҥ эмиэ биһиги дойдубутуттан төрүттээх эмиэ Саха сирин биир саарыныгар Саха театрын генеральнай директоригэр Анатолий Павлович Николаевка. Үчүгэй баай түһүлгэ буолан эрэр. Бүгүн манна туран буллаам. Бэҕээ оскуолабыт бүгүн манна бары муһуннубут. Мугучу мастаах, арыылаах, баҕадьа Түмсүү наһаа наадалаах билигин. Ол дьыала биһи Бүөтүрбүт аатынан күрэхтэһиигэ диэн буолбатах. Маннык мустаммыт бэйэ-бэйэбитин көрсөрбүт да наадалаах курдук. Муһарсыҥҥытыгар наада. Онон бу маннык көрсүһүүлэр куруук буоллуннар диибит. Бу көрсүһүүлэр биһиги бөһүөлэктэрбит сайдыыларыгар баҕадьа, арыылаах, мастаах, мугучу харсыҥҥытыгар, харсыҥҥытыгар эбэһээтинэ туох эрэ кэрдиис туох эрэ кыра оҕуста буоллар суол хааллардыннар диэн бу биһиги Баҕадьа түмсүү аатын уонна бу Дуоҕа Боотурдар ааттарыттан барыгытыгар ситиһиини, доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик олоҕу, чөл олоҕу баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ. Эҕэрдэ тыл этээри иккис лүүчүн, бастакы мүчүн Лүүчүн муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Николай Иванович Левиҥҥэ. Биһи маннык киһилээх буоламмыт, маннык ааттаах-суоллаах киһилээх буоламмыт, Петр Дмитриевич баар буолан бүгүн оттон маннык күрэхтэһии буолан эрэр диэн биһи үөрэбит уонна долгуйабыт уонна киэн туттабыт. Уонна спортсменнарга этиэхэйим ким күүстээх кыайдын, уонна оттон барыбытыгар Дьолу-соргуну. Маннык улахан киһилээх буолан бараммыт биһи эбэһээт иннэ биһи дойдуга маннык мероприятие мас тардыһыыта кини аатынан булуохтаах диэн. Онно бу оскуола юбилейыгар даҕатан бу маннык мероприятиены тэрийэрдии сананаммыт ылсаммыт оттон бу куорат курдук сиртэн кэлэммит бу бүгүн кэлэн иһиллиитэ турабыт. Туох спортсменнарга оттон баҕарыам этэ Этэҥҥэ бүгүн туох да тыраамбата суох, айдаана суох этэҥҥэ. Биһиги Дуоҕа Боотур общественная организация кыттааччыбыт сүүстэн киһи элбэхпит. Ону бу биһи түмсүү аатыттан бу биһиги убайбытыгар Петр Дмитриевич Каратаевка бу анал бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Дуоҕа Боотур диэн суруктаах Владислав Яковлев оҥорбут анал быраҕа. Үлтегер уларыйда. Тоҕо диэтэргине бу эһиги искитигэр Россия чемпионнара ону кытта бу буолаары турар Манчаары оонньууларын Кэбээйи улууһун чиэһин көмүскүү барар уолаттар кытта бааллар. Ол иһин буоллаҕына, ону санааммыт бытырыйааччылар уонна бу Петр Дмитриевич кытта сүбэлэһэн бараммыт биһиги профессионаллар диэммит эһигитинэ туспа биир группа оҥордубут. Эрки саха буолла да барыта күүстээх буолар. Мөлтөх саха диэн суох. Бион градуска хайа ол улуу омук кэлэн ол манна олорбута сүөһү ииттэн ду хайаан ду сахар олорор эпти бион градуска кини 5 чааска турун хотунугар тахсынан аҕыныан сээкэйин дьаһайан туохтаан Михаил Наговицын Александр Каратаев Иккис үшін Султааттан төрүттээҕин тикэҕэ ныргырыыһыт Дьулустан Наговицын Кирилл Николаев Арла Егор Собакин бастыгын үшін Афанасий Михайлов Ариан Кононов Үшін Евгений Сапронов бастыгын үшін Үшін Алексей Иванов Бүлүүчүн! Уйболоттор төргү спортсмен дьоннор. Биддere спорт мастера хапсайгы. Алтан бестер! Алтан бестер! Алтан беске дылы! Саҕаланна, амыңнайгынан туга. Ол курдук помоска таҕыстылар Арсений Спиридонов. Иккис үчүн Кирилл Николаев Арыылла. Дьото кинигэҕэ сурулларынан Лүүчүннэр диэн сүрдээх улуу дьоннор диэн уруйаллар. Ол курдук хайа Монголияҕа баар хайа хаспаҕа Лючин диэн ааттаах эмиэ сиһин харыстаан. Онон бука диэн баалаамаҥ дуо? Ахсааным 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэр Дьолук сиэнэ Евгений Сопронов. Биир өттүнэн, аҕа өттүнэн. Онтон икки Кимни тотурдааста Егор Собакин. Бу күтүөп баты. Мин олох Чурапчы. Чурапчы чараңар төрөөбүт үөскээбит күтүөт. О, сиол илиитэ атаҕа. Ээ, мантыгаҕат алта кыыс аҕата. Уонна биир соччоҕото уол аҕата Егор Собакин сэттэ оҕолоох ыал аҕата кэлиэн олорор. Ай, абыы! Олох соһуттум. Мастаахха саамай элбэх кыыстаах киһинэн Сэмиэнэп Сиэннэ диэн ол аата мин аҕа кынным буолар ол биэс кыыстаах киһи диэн ынырдык сөҕөллөр ук Сэмиэнэп биэс кыыстааҕын дииллэр. Оту манна эһиэхэ сыалай отун биригээдэ баар эппит алта буолан түһэн. Каймас Гоша бар диэбит мулак Ариан Николаев. Икки нула саннан кыйыныждер Ариан Кононов. Баһылай Алексеев күтүөтэ иһиллэрди. Сунтаартан төрүттээх. Интигаат ырыаһыт, үҥкүүһүт Жулустан Ноговицын уонна Михаил Спиридонов. Бакумнише тутан болор Кемише хааманис. Михаил Спиридонов Асан bir мугга Ол ыксаан курумбаанна маанна, танда мааммакка тыты. Баанылар куру. Билден турар. Жара, боксун тустыына көрсүкайын. Келле да. Сопрун Григорьев! Ол де тоқтаң, ана таған таған бар. Қағаз кроссовкатын быата быстаң албытын ылатыттан ылан, олма самсын эбет үлен. Бэлэмнэниэхтэрэ бүгүннүттэн тарды мастарды тахсыахтара Спиридон Николаев, Петр Михайлов. Кроссовкаҕа быатын баана турун, Петр Михайлов. Онон дебютаннарга ким кыайбыт үстүк дружба хаайыны буолар. Дьэ, туону игитин атакатын туохта ыстаҕала. Фирменный пророк Алексей Ивановин. Дикни көрөндөрү тулаха мастардаачылар көрөндөрү болон бука диэн үлэсеттен саллы шугуат. Николай, Николай, Петр Михайлов. Дьэрэ, о күүстээх ойбоноттар самая улахан убайдара Алексей, о, да манныгы ким да таппат. Сабуран Григорий билиитигэр туухтайлары. О, ол тыллар таллакайдаах таҥы тилер көрсөн уктубутун иһин. Ону. Өссүн ол бириистэр бааллар, хопура. Санааҕын түһэримэ, муҥаннык кэлэн көхтөөхтүк кыттыбыт сүрдээҕин бу ыытааччылар ааттарыттан уонна бу кэлбит ыалдьыттар ааттарыттан махталбытын тириэрдэбитин оҕонньоккон оҕонньор уола бiri улахан уола се айык кабын түөһүн тааран Бөртүлөтнэй площадканы улахан түөһүн таһааран көрдөрдө. Ону таһынан дьааттыгар олорор Бэккэн уола Бэккэн уола Бэккэн Дьэ, уолаттар туох баалларына кыыллаах бүлүүгэлээхтэр, киирсэбэй саппыкылаахтар. Ээ, уттаах не түҥгэлээхтэр. Бэлэмнэннибит! О, Сиэп олорор. Алынын ийэ буолан сиэп күлэн иҥнэлэр. Сирин бэрт тэскилэр бэдэрээни. Күлэ олорбут сиэп күлэн олорон. Өссө ким сиэп писе. Правда как скатыряргын. Сирин бэрт такыргатын. Дядова. Ханнык эрэ фотосессия олорор. Дэс Оксан Бирнуга Петр Михайлов туодугар. Испитен турыгын нәди, нар биши болурма. Шишкин болурма. Ай, Бәні бұл икка таппасын дуа хасырда болурум депти. Иккен ул Оксаннан Раскинстер Петр Михайлов. Бұл пастар витридер юрындырып жигей бутчыңнар çok кабиллер. Юра Васильев, ото билерге курдук комнар бола. Оны мен олақ білбәт білді, чейін етер киям. Оны да кырда астықтан итан барамын 200 куруптары керек киям. Тоқтот, тоқтот, тоқтот. Ити куолан ыытыа хуаат никын төбөтүнэн кытта туохтааны кебистер. Махаллаттарары. Жана Андрей Николай Тутар. Иккин улаксаннан раскени ситиһэр Юрий Васильев. Буоллаҕына иккен ньола сиэннэрэ. Дьэ көрөн кэбин. Бииргэ төрөөбүт биир ийэттэн аҕаттан. Хайда? Чурдаҕай билбэт киһи сир бэрсэм бие курдук. Туохтаахтар бу профессиональный дьарыктанар уолаттар республика түмдүдүбэр бахта кебе буһун чейин көмүскәбит уолаттар. Вася Наговицын ити күөх шортиктаға ити тикер Россия чемпионы олора. Мастер дейтер Россия чемпионы. Окся! Россия чемпионын бә тоғытаттар мегер ақан. Россия чемпионын отнан баран оңор кран баран. Убай атубай элбаққаны себет. Ити кызыл шортиктақ Михаил Наговицын туатыгар. Ақсан bir нуга. Сүттә жигейді тұтталла. Ити кемге аттыларға тоқты кей турумон нада. Жәрә? Жәрә, ария хыдар. Бүгін обязательно миллион Айка вриге тулат түттен мери томолы Керкеттергитин тәһәр етмеге мери аттамы. Икин улаксана раскыйны сидер Арианна Конона. Жәрі бұдырғы сақаларды итаттығы барда. Оны садық комментарийда. Сопрон! Дена, Антастақ та браво сирттен бұлар Сопрон. Раз комментарий Юрий Васильев. Оксе дейтілер. Текіттік оксе болар гында. Барақсатта курук манны үйөрө көтөрүлдү. Кытаанах. Буолды. Ә, бир көлөнө болатты. Бирге өрөмүттер. Жана испиткен быйрык олок, чырайы кокку. Окше, окше. Жана баяндай баланы буларыгынна. Бастакы кыайыыны ровно мүнүүтэ үс сүгүтэн иккисэннэр кыайыыны истэ Алексей Иванов. Общий путиннарын да bunların Тоқтаа да убайын бөрүн күн усайарын. Уолаттар да былыргыны эт күстэринэ. Испиттен аа жолура. Бәрі, өлесі түсті! Иккини улахсаннан кыайыны ситер Алексей Иванов! Бәрі. Испиттен серптылавақы ыстырды. Деді ғой. Қартысқа түһәрің срочно Петр Михайлович мастақа тем көрдіріғым. Дойду туар кәлем матчып болан. Бүйөккін барытыгар бары да кетті. Улла де қылдыға, күлә де қылдыға. Canavar. Maskanda da barayım barba. Маған берен. Canavar. Gelen Nikolay Andreev tikine kanlı. Петр Михайлов tikine kanlı balları. Ya da iki yıl ırcачылыргы тепистен зал улхан уровна бионна бион кайдан olur Allah. Сыдалла. Canavar ая дая туаттақ закыватат ник тугуйгай. Окча, дяра. Дедова. Массажтан дәлбе. Эпикалны саар бу булчиңна туактар көйбит булчиңнер киштериңешке туактар. Теле агыллар бу. Бу куттан эбде олордан эбисти. Хоп! Тотас кратен. Сена каннан да көрбө. Марым уоттар стаңыттары Время добьет я манады гуну. Петер да төдөт күмүтгөр. Сена туакта болба. Жere. Aksan bir bilge. Okça. Aa, hop, dedi Mihayla баракта барбат. Керек тереппет. Боттугар керем билең боллады. О, хоп, икки бир аксанынан. Кыйны зитер Николай Андреев. Көтүк би телені билмек билин хәп. Аны ник сааттары деләкте. Текүрәктәр олар де иңикдерин карыштырып туактара. Кытааталлары көрүң, ha? Александр Картаев бу Нурбаға ытылы будагая контата республикада республика чемпионатыгар бурулусудар чемпион. Айыкка буну пластырда болду. Россия чемпиона Василий Наговицын. Бу терме. Тэббис теңе Маханан жарыктананна жабырдык ситиги оны ситиэллалла. Эми биби дойдулааттан жүгдән үребит. Бидин кер туттабыт. Дерақсан бир нуга Василий Наговицын туадыга. Левин уйбан жүгөрі бішені. Аҕата Юрий Каратаев диэн Борҕон Бүлүүтүттэн төрүттээх. Ол уола ийэтэ Мария. Ити судья бартын көрөр, уолаттар бэйэлэрэ да билэн олороллор. Ох. Бокс ахсан bir bilge. Ыарахан киши буолаар гынна. Аяк аяк. Буду босхор аяк диэн мээнэ салларга аттаһыллар. Бэйэҥ кимник билэтэнньэн биирбит. Эдэр мастар бэдэрди турукка киллэрии диэн аатыра. Бүтүннүү көмүс бүгүн араас улахан турнирдары көрдөххүнэ бирээмэ киһи аһыныах курдук сайталыыллар бэйэм эт тыаһаллап лаһас буолар. Ити утурбут былчыҥнары уһугуннары көһүйбүт былчыҥнары туруоруу диэн ааттанар. Ити көрдөрүү курдук гынан баран эмиэ сүрдээх улахан эмиэ мастардыытыгар эмиэ сүрдээх улахан туох психологический настройка. Дьэ ахсаан биир бииргэ Россия чемпиона Василий Наговицын уонна Хабаровский кыраай чемпиона Александр Каратаев. Россия киэҥ Россия түһүлгэтигэр мас тардыспыт уолаттар бу биһиги улуппутугар кэлэннэр бу тардыа олоролоро киһи саныахха көрөргө астык. Стардын куоттаран үстэ Дедовар Василий Наговицын 2-1 ахсаанынан Россия чемпионун Мэнов Маммаһанан оҥорботтор. Киэҥ артыгытэлэммин кэмҥик тоҥнук хардыылаан Ыытык табыламмын үөрдүм диирим дьоннорбун Элбэх сана кыымнара иһиннэрэ миэннэри Сыскабырга тэптиннэн хаалаттылар халтайга Хаан хаалбыт санаам, хаан баттаабыт баҕам, сөҥөн хаалбыт хоргутуу. Кыыккатын абаттыын, хаан эрэ, ханна эрэ, эн оннугар баар этиин. Силлиэ түһэн ааһыаҕа, оттум маһы сыынньаҕа. Дьиҥ түспэт киһи буоллун диэн Үчүгэй. Молодецтар. А, барыаххытын сөп. Ахсаан биир бииргэ кыргыттары мэрия турар хайдаара банальнай баайы көстүүлээх буолун кыратык хаайыллар эҥин буолуо. Дьэрэ ахсаан биир бииргэ. Алена Горохова, Лия Прокопьева. Испирден Ньукулаев эмиэ онно турар эбит. Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситиһэр Алена Горохова! Лия санаабытын түһэрбэппит. Биһиги бутуруйааччылар ааттарыттан Петр Дмитриевич аатыттан сүрдээх үчүгэй бириистэр эһитигэтээллэр. Ира минендик сүрэхтиин бырдыын өйдүүн санаалыын дьүһүннүүн бодолуун мин эндиккибин. Ол көҥүллэнэр дуо? Ол көҥүллэнэр. Бу саҥара олорорум быһыытынан көҥүллэнэр. Дьэрэ Кыдана Григорий Будикина ханнымалары! Ира Прокопьева Никита ханнымалары! Оксия залы кертемистен бир. Оксия. Киһи спокойно олорун чай Кыргыттара Хамнаабаккалар, буоккана буоу, төһө күүһү тарда тураллар эдин. Оксия ахсан бир нууга Ира Прокопьева туотугар. О, Ирка такам массаж микрофон тутан олорор. Коммунардар кыыстара. Дәрә Ира Прокопьева кыз футболкала. Ира Прокопьева волейболунан дәрігірі. Мәне дөннөр булбадақта. Ира спокойно олорор. Чей, атақпытын көндөрөн көбүстүн Спокойно атақпытын көндөрөн көбүбүт. Оуксе! Икки ахсаннан кыйын жетер Ира Прокопьева! Түөт, түөт аймақтылар бұноттар деп күрәктеге күрәктәһәлләр. Бу спортивная семья, бу медиа эме бәте биир эме туах. Үрдүк ситии диэк қояр. Кыра кыз, кыра кыз. Күөлләчилер қаннавалары! Вера Иванова дикилер қаннавалары! Гәррә? Оуксе! Уйдуржы кыыраны тиэннere. Дара сен титеппенне. Маатан танылабат? Оди күлүгэн оҕо. Э, Ася лак кишер настроение бар таксыбыт. Ася нырып күштәк оскола кайлан бир көрөр этибит Ася бу түргө жүрүгө түргө каптанылак активистка патриотка күзөтө. Пулевой стрельбанын. Э, ким Гурьев туга буола. Гурьев көренәчте, блин, пулевой стрельбы тыга туохта. Шап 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 это это. Понял? Ага. Я для меня Афанасий Михайлович. Билин оҕонан сибэттэ бу Ахсан бир ол Михаил Спиридонов туһатыгар. Пулевой стрельбаға кырдык. Ага. Өгүллер, өгүллер көрөр olmağı. Икин улаксаннан кайны житери Михаил Стрелова. Быалы сразу путевка нет, не Евгений Коттум да разы бе. Путевка да бараңы. Тебен Ахсан Бинол, Олықтақ Ехайлы жиден тұрсылғаны шағылғаны Кеге құлу астықта. Нәрен жоннар манчары путевкада Гатиеннер, Раскин Евгений Сокронов. Жулук челе! Hem жан сенен тоғын біріні барда бұлтыңтан тұра. Онтан үйәтті тұғыру туақ үшөй бұлтыңна. Кияға көрдір, куыстуақа көрдір бұлтыңна. Дәрі, Николай Андреев, Алексей Иванов, зал учу болды. Ақсан бір ұлға. Тоқтардың маны бақтылардың сана. Бұлыргыны, бұлыргыны таргыны. Bir сиді қабат дайығын қарауына. Тоған қарышқа тие оқта. Жона өр тұту, захват тем бұл болар. Ая дая. О, көмесі құтығылы, о, құтығылы, о, құтығылы, құтығылы, о! Кел, ау! Дада, Тас иннен баран түһүү. Вот Петуло Тоғыз кило республика абсолютный чемпионы буолан турар. Убай убаастабыл, брат баттабыл диэн урут саха өс хоһооно баар этэ. Ол хайдахтаҕына кыаттары ол курдук гынан баран тон убайга куруук убаастабыл диэн саха саха буолбут киһи ону тутуһуохтаах хайа баҕар былырыынньаҕа түбэхтээх. Ол гынан баран спорт диэн улахан букваннан гынан баран минэ бүтүн бүтүгү олороллар. Э бар быылаахпын диye. Хайдагара бар курдукпун диye. Одаабам бүөккэммит татарымда. Иккин улахсаннан кыйын издер Юрий Васильев. Помоска ыңырылалар Михаил Наговицын, Александр Каратаев. Олаттар тугур эдне тарбақтарынан таршалдар үллерти маска туак бар эбит. Ортотон и баасаллар быыга. Шап, мас ортотон нем бар дилер. Дара. Аятта. Ох, шахсан бир нуган Михаил Наговицын туатыгары. Утуар каяк дилеп пиккетон. Саша Яныр чечепчикити билдер. Миша бикче янна быгыла. Ох, Иккин улахсаннан уонна буян чемпионан болла Михаил Наговицын. Окси Ахсан Бирнуга, Юдана Григорьева туатгар. Александра Габышева. Оғынныққа аттар сендірі. Оғынныққа оғыннық сені. Николай Петр, жоқты. О, бараста. Юдана Григорьева туатгар. Ой, кинул Оксана Раскин Юдана Григорьева. Окурдуң остуң. Жere. Сиңра бер бите. Э тарталар oldu diye. Min çay helam oldu diye. О, алена бар, чайды бар. Э, Онна! Икки улаксаннан рас келиздер Алена Горохова, Барасуға, Петра Килеля. Вера Масадер, вот так бакым. Эво, маттан гейрimi гиттами Масадер. Икки улаксаннан рас келиздер Ира Прокопьева. Республикалар Масадерлерге айна улан. Биле ыры айыққа бар өт. Bir еттен ағаттан, bir тәңні көйі чалын ситиһен, айыққабынни. Деке хәтті біп болбады. Чеу! Оксе! Қая! Аяпы! Ақсан bir нулга! Вера Иванова туатыгары. Тура дені жиет оңсуян мағана. Деп ере сәрен. Иккин уласаннан раскинждер Вера! Николай Иванов! Доксуну түсте Ванна Григорьев Владимир Владимир Афанасьевич атыттан солнечный аккумулятор, фонарик, радио, MP3 плеер. Моста! Бара үйә тахсан ертәпін, аллара бүйе оқтапы долар. 200 местен ылла Ариан Кононов! Үй басты үшін! Онна буяңа Манчары ойнутуар 6-15 килоға Кебей улуһун көмүскүү барары бииген туттар спортсменмит Евгений Сапранов! Бу кырдьык даҕаны өйдүү хамыйа дьорбут курдук күүстээх тыҥааһыннаах чаҕылхай киирсилэр буоллулар. Хаалыныаҕыттан билиэҕэ диэрикин да барбакка көрдүбүт. Хоманнык бу бу опыттаах профессионал спортсмены кэлбиттэрэ биһиэхэ кыах тиһибитин кэргэттэ диэхэ наада. Оннуттан бу биһи Микита брат Андреевтар бу дэриэбиттэрэ туолаттар бириспин туттарабыт. Набор ключей эр киһиэхэ наһаа наада буолуо. Дьэрэ уонна Манчаары оонньууларыгар путевканы ылбыт уолаттар биһиги профессионалларбыт диэн ааттыаххайыҥ. Үһүс миэстэни ылла Александр Каратаев, Хабаровскай край чемпиона. Иккис миэстэни ылла Россия чемпиона Василий Наговицын. Уонна бугурахтыы муҥутуур кыайылааҕынан буолла Михаил Наговицын. Уонна бастыгын үчүн администрациянын аатыттан сыаналаах бириик тутар. Олор бу күлүүскүт мээнэ күлүүс буотах, бу күлүүскүт саата фирма пожизненная гарантиялаах күлүүс. Ол аата бу күлүүс хаан далламмат күлүүс. О, ити чүөчэлэр редактор күлэллэр. Оонньуу көр, ити дьиҥнээх. Дьэ көрөн кэбиһиҥ, Манчаары оонньууларын кыттыылаахтара. Братты Войды Наҕабыыннар уонна Александр Каратаев. Ирина Прокопьева уонна Петр Дмитриевич Кардаев анал ибриин тутар. Ира Прокопьева, мен одноклассницам, биһин күүстээх дьоммут. Бастарда сүппүтэ болмунар, а мен иккис месте точно булуом этэ Ира кэнниттэн. Студент, хаһыс куруй? Иккис миэстэни ылла Лия Прокопьева. Бастакы миэстэни ылла Алена Горохова. Егор Афанасьевич Андросов анал бирииһинэн охотник маҕаһыынын сертификатынан наҕараадаланар. 5 тыһыынчалаах. 5 тыһыынча ровно бэс блок патроннаҕын. Биһиги далбар хотуҥнарбыт, ар хатыҥмыт, хатыҥнарбыт. Үс миэстэни ылла Анисия Алексеева! Татьяна Максимова! О, Таняны кытта мастардыыр дьиикэй бу ээ. Хайа дая. Туох әлле хайдааҕын киирдээх киһитэ тардыыга. Вера Иванова! Уонна Петр Дмитриевич Каратаев анал бириини швейнай массыынанан Бу хөрөмү маннык хайаабыты маннык улахан бирииһи туохха чөчөйгө оҥором диэн эрдэттэн анаалаатым. Тоҕо диэтэҕин туймэ Босноонна курдук мин ийэм Мария уонна эбэм Тимир Болбара диэн хаамы күүстээх дьоннор чүөчэлэти. Даже мас тардыһыннар маны ыһыахха дьээдьэли кыайаллар эбит диэн. Эмэтэ. Ону Тимир Болбара диэн эбэбит бар. Ол буоллана туохтаабы билэ. Бандьыттар ханы бандьыттар куотан кэлбиттэр уонна тугу аттарын былдьаарыгымыттар. Эһэбиттэн. Ону били атын атын былдьытаары ыксаабыт уонна ылан этэр тугу да буолла ыксаан эбэҕитин ыҥырыҥ диэн хаһыытаабыт. Сүүсчэгэ хаастаах эбэбит тимир балбара таххабыт таххабыт бандьыта куотаабыт аттарын барбыт. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу хобу манык улахан прииһи туруорха диэн инньэ диэн этэммит диэн. Уонна мэдэл кэттиҥ тимирдээх уонна тимир киһаттыгар турдуу диэн. Петр Дмитриевич Картаев аттыгар уонна аттыгар эмиэ тимир эдьиийиҥ турар. Дьэ ыарахан барыта тимир дьоннор. Билигин даҕаны күүстээх санааҕа инники позицияҕа инники күөҥҥэ дьол оҕо туппут биһиги ветераннарбыт. Ол курдук Үс миэстэни ылла Алексей Иванов! Манна мааны сарсыардаттан бэйэтин булчуҥун көрдөртөөтө Алексей Иванов! Иккис миэстэни ылла Николай Андреев! Быраттыылар, аймактыылар. Первый класска да. Самай күүстээҕинэн бэйэтин биллэрдэ Юрий Васильев! Юрий Васильевка бэйэтин бириин туттарар Анатолий Павлович Николаев. Дьэ, хайдах эрэ мин баҕам олох атын этэ. Ити саҥа дьиэлэри көрөммүн наһаа үөрэбин. Ааспыт сырыыга Коля ылбыта маннык эрбиини диэн аатым бу эрбии манна баҕадьа хаалан саҥа дьиэлэр тутуохтаата даҕаны Дьокуускайга барар буолла. Чонотон спорт диэн спорт буоллаҕа диye. Чэ Юра, эйигин чэ астына көрдүбүт, молодец. Онтон бу эрбиэниэҕэ эмиэ туһалаатын диэн баран бу стил диэн немецкэй эрбиэтик Медаллааҕы көрөн туран, истиини көрөн туран. Дьэ, хаарыан Сүрдээх үчүгэй сааламмыт чөкө баайтык буолла уонна онтон хаам өһөбүлээбитин бу кыраттан улаханыар диэри нэһилиэнньэ араҥатын барытын хабаннар эппиккэ диэри баттаҕа хитэ үүнэргит киһиттэн маан баттаҕа тиийэ киирсэннэр сүрдээх тыҥааһыннаах киирсилэр көрдөрөннөр бу билигин кыайыы өрөгөйүн туппут уолаттарга кыргыттарга ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна оттон баарым бу Александр Александрович соратнигым эппитин курдук ити бу күрэхтэһиини өссө манна чугаһатан маннык улуу киһилээхпитин дьоҥҥо норуокка биллэрэн бэйэбит дьоммутугар биллэрэн Ыта туруохпутун баҕарабыт Александр Дин сүбэлэһэн бараммыт байбыт көҥүллээтэҕинэ тэрийиитин саҕалыахпыт диэн биһи бэйэбит баҕа санаалаахпыт. Мукучуга буоллаҕына онтон биһи опыт бар тэрээһин бөҕөтүн тэрийбиппит. Онон үчүгэй үрдүк таһымнаахтык тэрийиэхпит диэн саныыбыт. Уонна бу улахан күрэхтэһиилэр буолалларыгар баран көрөн өссө төгүл үөрэниэххэ наада. Ымпыгын-чымпыгын быһааран күүстээх үрдүк таһымҥа буолар курдук гына оҥоруохха наада диэн этэбин. Республиканскай масштабта. Убайдаатар убайбар куруутун бу биһи тэрийэр тэрээһиннэрбитигэр уопсайынан бу биһи эҥэргэ буолар тэрээһиннэргэ үрэх нөҥүө буолар тэрээһиннэргэ тиийэн бэйэтэ киэргэтэн, саҥаран-иҥэрэн дьону күллэрэн, дьону үөрдэн, көтөҕөн ити эйиэхэ. Салют, салют. Салют. Көтөҕөн тыл-өс буолар киһибитигэр, сүбэ-маһыт буолар киһибитигэр, онон эппикэ ведущайтан уонна комментатортан барыта наһаа тутулуктаах. Эдуард Захаров, пожалуйста, кини. Уонна бу маннык байанайдаах буола тур диэн бу бэйэбит бу бырааттарын аттарыттан маннык сертификат турбута көҥүллэ. Хамнас тылын хамнастан сөп. Өссө үчүгэйдик болҕойон көрүөххэйиҥ эрэ. Галина Алексеева болорор. Ыраах тэйэ сылдьаммыт, ахтаны суохтан кэлэбит, оҕо сааһы санааммыт, уйадыйан ылабыт, Элгэ бүтүн түстэри, төрүт буорбут дойдубут, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өһөр сүрэхтэн. Сибэккилээх кырдалыгар лыаҕы сырсар буоларбыт, Моҕотойдоҕо юргар уһун күҥҥэ сылдьарбыт, Өлөкө бүтүн түстэбит, төрүт буорбут дойдубут, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өһөр сүрэхпэр. Алтаны чуораны тыайынан оскуолаҕар киирбиппин, үөрэх сайды эбинэ тэлэһийэ барбыппыт, Көлүкэ бүтүн түстэри, төрүт буорбут дойдубут, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өһөр сүрэхпэр, Иигэ тиирэҕэҥ бургар, үктэһэниэхпит сотору, Энигиттэн күүс ыла, ахтылҕаны аҥара, Төлкө бүтүн түстэбит, төрүт буорбут дойдубут, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өр сүрэхпэр, Төлкө бүтүн түстэбит, төрүт буорбут дойдубут, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өһөр сүрэхпэр, Баҕа-дьаабыт барахсан, баргын өр сүрэхпэр.